يا يما قومي ارشعي، يا يما قومي ارشعي، صار بينا وجرى كل شي بزمننا اختلف، كل شي بزمننا اختلف، من اللي بغى للتنجرة للتنجرة. يا يوم وتمشي الليالي ركض، وتمشي الليالي ركض مثل النهر لو جرى. يا يما تمشي الليالي ركض مثل النهر لو جرى. يا يما بهذا الزمن كل شي صار جديد، يا يما بهذا الزمن كل شي صار جديد. الأكل ما ضل أكل والعيد ما ضل عيد. شي البعيد اقترب، شي القريب بعيد، وما ضل هوانا قبل جانا هوى التبريد. وما ضل هوانا قبل جانا هوى التبريد. يا يما بهذا الزمن الجار يأذي الجار. يا يما بهذا الزمن الجار يأذي الجار. ما مثل الأول أهل صيغين كوم حجار. والله خربت نفوس البشر، يا يوم خربت نفوس البشر من حبة الدولار. خربت نفوس البشر يا يوم يا يوم من حبة الدينار. يا يوم قومي ارشعي، صار وش ما صار. والله حرام الوقت دولاب بينا ندار. يا يما والله الدنيا ضاعت معانيها، وهموم ما حد يعرف أول وتاليها. وهموم ما حد يعرف أول وتاليها. ضاعت علينا بعد وين اللي يلقيها. وضاعت علينا بعد وين اللي يلقيها. وايام جاي بعد الله يعرف بيها. يا يما رغم الظرف، يا يما رغم الظرف
يبقى الشرف والطيب، الغلط يبقى غلط والعيب يبقى عيب. ولا بد رب العرش يأذن وجرحي يطيب، ما دام ندعي بصدق بلكي دعانا يجيب. والله ما دام ندعي بصدق بلكي الدعانا يجيب. يا يما لا تحزني والله ضوجتوكي، هم كنت نايم بعمق وجيت وازعجتوكي، هم كنت نايم بعمق وجيت وازعجتوكي. منو اللي يسمعني بعد وجيت واشتكيتوكي، منو اللي يسمعني بعد وجيت واشتكيتوكي. يا رب تهدي الوضع وزيل هالغمة، يا ربي يا رب تهدي الوضع وزيل هالغمة هالغمة. وادعي من رب الخلق يرحمك يا يما، وادعي من رب الخلق يرحمك يا يما، ويرحمنا كلنا سوا، يرحمنا كلنا سوا، وتنفرج بعد الضيق، وتنفرج بعد الضيق.
Good evening. Let's talk. This is John Zia Oram. Welcome to American Life, live from Detroit, Michigan, USA, North America, around the world. بتشعيثة بابي وانت كل بريثة أنا وانشر شد مردوثة البايد شن بلا خيون بث نهرين معمورين شلامة وحباب براسي وان كلذانا يا كلذانا يا يا ذي ماني ون بكثا ودزونا أتامي ون قوات الدهوة تخيري ون ما شما بشرع بمشمي ما دما بشصب يندمي ما أمسد ليلة لم كمي كلذانا يا كلذانا يا معموري ون وبرجد باب البنية ون قانون دخاية درية ون دش منك ما بقيلد ما حيلي روش ما دخن دقاريلي آوا مثلو أنا خيلي كلدانا يا كلدانا يا كلدانا يا كلدانا يا كلدانا يا يبرون أمتي جبارة أمت خوال اللخ بسفارة مرض الديش محباورة كلدانا يا كلدانا يا كلدانا يا شماية عزيزة بشكالة جان زي أورم إلي نمبر 1 شو. محتاج أطير ويا الهوى أوصل على بلادي ويا أذان الفجر يا محلى بغدادي. محتاج أطير ويا الهوى
وصل على بلادي، ويا أذان الفجر شقد حلوة بغدادي، مشتاق للماء العذب عطشان تعبني الدرب، مشتاق للماء العذب عطشان تعبني الدرب، والقلب القلب ظل باسمك ينادي، والقلب القلب ظل باسمك ينادي، ظل باسمك ينادي. محتاج للسهرة وسوالف ألف ليلة وليلة، مشتاق للموال يشكي لي وانا ابكي له، محتاج للسهرة وسوالف ألف ليلة وليلة، مشتاق للموال يشكي لي وانا ابكي له، مليت من هذا البعد ما بي حيل اصبر بعد، مليت من هذا البعد ما بي حيل اصبر بعد، مشتاق يا اجمل بلد للجبل والوادي، للجبل والوادي. محتاج للأيام والحب الحقيقي الأول، مشتاق للطيبين الحكيهم أبد ما يتبدل، مشتاق للأيام والحب الحقيقي الأول، مشتاق للطيبين الحكيهم أبد ما يتبدل، عيوني وهلا من يحجون أبقى أنا إلهم ممنون، عيوني وهلا من يحجون أبقى أنا إلهم ممنون، قلبي بهواهم مسكون حبهم أبد مو عادي، حبهم أبد مو عادي، محتاج أطير ويا الهوى وأوصل على بلادي، ويا آذان الفجر يا محلى بغدادي، مشتاق للماء العذب عطشان تعبني الدرب، مشتاق للماء العذب عطشان تعبني الدرب، والقلب القلب ظل باسمك ينادي، والقلب القلب ظل باسمك ينادي، ظل باسمك ينادي.
نمشي لوين وين نروح سدوا كل أبواب العالم وباب أحزانك ظل مفتوح وين نروح نمشي لوين وين نروح سدوا كل أبواب العالم وباب أحزانك ظل مفتوح طوفاني مر موطاني وما موجودة سفينة نور طوفاني مر موطاني وما موجودة سفينة نور الوطن العربي حتى اسم الوطن العربي صار اسم الوطن أبكي وداعي يا ربي عود مثل الأول يا رب وطني بك الحب والأمن يعود أبكي وداعي يا ربي عود مثل الأول يا رب وطني بك الحب والأمن يعود تلبس أمي اللون الأبيض الثياب من ثياب السود تلبس أمي اللون الأبيض الثياب من ثياب السود الوطن العربي حتى اسم الوطن العربي صار اسم الوطن المجروح اسم الوطن المجروح نمشي مساء الخير أخواتي إخوتي، سالم جدو من إذاعة جان.
أخواتي إخوتي مساء الخير. أنا سالم جدو من إذاعة جان زي أورام. متأسف كثرة التلفونات أحيانا تربك الإنسان. بغداد يا قلعة الأسود، إن شاء الله تكون قلعة الأسود، وإن شاء الله الله ينصر المجاهدين في سبيل نيل حقوقهم والقضاء على عناصر الفساد وعناصر العمالة. إن شاء الله كل شيء يصير أحسن. الأخبار متضاربة بالحقيقة، ولا يزال الثوار مصممين على نيل حقوقهم. بنفس الوقت اليوم تبادلت وكالات الأنباء يعني أنه مطلعين علم جديد يكون أنه يروح يعني Let's go ahead, Salim. Welcome back, أخوات. السلام عليكم أخواتي وأخواتي. سالم ويا محظور يعني الثلاثة أربع تلفونات وخامن نيزي قاري لنوز العراق موخو إديو ثلاثة شابة يوخم موخو والشيثة بتمانة يوخم موخو والشيثة بشت وبعدين قلب الراديو. بس بليز سول يوتيوب يا أبل أب ويا جوجل وراني وديو خاريدي فيسبوك شكرا أخو كبير ديو بغزيو أخو فيسبوك أخو جان زي أورام راديو كل يوم ديو خموخو ترشابة والروتا إديو إتن سالم جدو جاستن خمورو ومحامي أست لوير أو ستور سان وايس تاو إمن هم أخو ولازم محكو بحث داي حزرت التمل قصنا ويلا الوقت تديادخ لخ الأغلب له هم بدخوخ لعينات خاستر دقائق تتغلبو خاد غالب لخث من دي ايمد غالب وايمد خاسر اتليس روز اغلب له روز اغلب له اي صينية دي لا عز كم حزن اي عز اذا لخمن دي خلنا بس انا وايد كذا خبقاوي يوخموخو والشيثة بتمانة دهبتاو خموخو والشيثة بشت يوخاخب جان زي أورام راديو بسورة إنجليزي وعربي أخني إلى راديو خطي قارخ لذنو عراق وزيهم بشارخهم بدولة تنمزغ من دانب عراقي وخم محكوي من ناش ليث كبيرة دي لاوير بشولة تامو ياويل يعني بزنس التلفزيون يا راديو كذوتو حكومة كمرخشالة بس يخم محكوي من ناش بدكان منطقة خرطة تنمغزو كل من دي لايف طلوخو آخو all the time أخني بجان زي أورام app يا بكالديان تي في راديو يا تاو خموخو بيوتيوب بجان زي أورام كبيرة من دانيو خمغزوي طلوخو ده برجع اختخونا سالم عظير رجانخ أخواتي إخوتي نقرأ عليكم بعض الأخبار ونركز على أخبار العراق وبالذات على أخبار الثوار الذين يطالبون بإسقاط الحكومة العميلة وتشكيل حكومة مؤقتة لتصريف الأمور إلى وتغيير قانون الانتخابات بقانون مدني جديد وأسلوب حضاري يكون الانتخاب مباشر ولا يكون أحزاب ولا يكون هذه قوائم وهالشغلات مثل ما بأمريكا مثل ما بإنجلترا مثل ما بفرنسا. اليوم قالت وكالة رويترز أن شخصين قتلا وأصيب 12 آخرون نتيجة انفجار عبوة ناسفة قرب ساحة التحرير التي تشهد تواجدا مكثفا للمحتجين المناهضين للحكومة في العاصمة العراقية. وتضاربت الأنباء بشأن طبيعة الانفجار، حيث ذكرت وسائل إعلام محلية أنه ناجم عن انفجار تكتيك مفخخ، فيما ذكرت وسائل أخرى أنه نجم عن عبوة ناسفة قرب المطعم التركي. وأظهرت مقاطع فيديو نشرت على مواقع التواصل الاجتماعي مجموعة من الشبان وهم يحاولون السيطرة على النيران التي اندلعت من جراء الحادث. وكانت مصادر طبية قد قالت في وقت سابق أن 2 من المتظاهرين قتلا بعد ظهر الجمعة بالرصاص الحي في ساحة الخلاني في بغداد، فيما قتل الثالث بسبب قنابل الغاز مسيل للدموع. طبعا
منذ الأول من أكتوبر لا تزال يعني التظاهرات والاحتجاجات على قدم وساق في بغداد وكثير من المحافظات وخاصة المحافظات الجنوبية. الناصرية تقريبا الثوار مسيطرين على الموقف هناك، وكثير من المدن ديوانية، كربلاء، عمارة، البصرة، طبعا البصرة كثير من الأماكن بيد الثوار حاليا، لكن لا يزال النظام، لا يزال رئيس الحكومة مصر على موقفه، ويعني المتظاهرين ما يقبلون بأي بديل غير إسقاط الحكومة. يعني مو أعطيكم راتب، أعطيكم كذا، أعطيكم كذا. الحقيقة ويا الأنباء تجي توارد أنباء جديدة. يعني صورة لعادل عبد المهدي مع المرشد الإيراني علي خامنئي والرئيس الإيراني حسن روحاني خلال زيارة قام بها لطهران في أبريل 2019. يتوالى ذوي تفاصيل الوثائق السرية الإيرانية التي تم تسريبها من أرشيف الكيبلات الاستخباراتية التابعة للنظام في طهران. ونشرت صحيفة نيويورك تايمز وموقع ذا انترسبت تقريرا حول تفاصيل ما ورد فيها وتعليقات من أفراد وردت أسماءهم فيها، وتقدم تسريبات صورة مفصلة لكيفية عمل طهران على دمج نفسها في الشؤون العراقية والدور الفريد لقائد فيلق القدس قاسم سليماني، وتفاصيل عن عدد من كبار المسؤولين العراقيين وعلاقتهم الوثيقة بطهران، وبينهم رئيس الوزراء الحالي عادل عبد المهدي ومسؤولون سابقون بينهم حيدر العبادي وإبراهيم الجعفري وسليم الجبوري. وانطلق التقرير المشترك لنيويورك تايمز وموقع انترسبتس بالإشارة إلى هدف توجه سليماني الزائر المألوف للعراق، فيما كان البلد ينزلق في موجة اضطرابات جديدة منتصف أكتوبر 2019. وسبق أن تحدث مسؤولون عراقيون عن زيارات قام بها المسؤول الإيراني من أجل احتواء الاحتجاجات غير المسبوقة التي تطالب بوضع حد للفساد وإطاحة حكومة عبد المهدي، منددين بنفوذ إيران الكبير في سياسة بلادهم. زيارة سليماني وفق التقرير هدفت لإعادة النظام عبر إقناع حليف في البرلمان بمساعدة عبد المهدي على الحفاظ بمنصبه. طبعا الحليف هو هادي العامري اللي هو كل العالم يعرفوه أنه يعني ينفذ ما تريده طهران. وبحسب إحدى البرقيات الاستخباراتية الإيرانية فإن عبد المهدي الذي كان خلال إقامته في المنفى يعمل عن كثب مع طهران عندما كان صدام حسين في السلطة، كانت له علاقة خاصة مع إيران عندما شغل منصب وزير النفط في العراق في العام 2014. الطبيعة الدقيقة لتلك العلاقة ليست مفصلة في الوثائق المسربة، لكن أحد كبار المسؤولين الأمريكيين السابقين نبه أن العلاقة الخاصة يمكن أن تعني الكثير من الأشياء ولا تعني أنه عميل للحكومة الإيرانية، لكن من غير الممكن لأي سياسي عراقي أن يصبح رئيسا للوزراء من دون مباركة إيران. وكان ينظر إلى عبد المهدي عندما حصل على رئاسة الوزراء في 2018 كمرشح توفيقي مقبول لدى كل من إيران والولايات المتحدة. وتعرض الكيبلات المسربة لمحة استثنائية داخل النظام الإيراني، فضلا عن تفاصيل حول مدى سقوط العراق تحت نفوذ جارته منذ الغزو الأمريكي في 2013. وفي العراق ولبنان وسوريا التي تعتبرها إيران حاسمة بالنسبة لأمنها القومي، يحدد الحرس الثوري وخاصة فيلق القدس بقيادة سليماني سياسات إيران، ويتم تعيين سفراء طهران في تلك الدول من أرفع الرتب داخل الحرس الثوري وليس من وزارة الخارجية التي تشرف على وزارة الاستخبارات، حسب ما أفاد به عدد من المستشارين للحكومات الإيرانية الحالية والسابقة. وقال المستشارون أن ضباطا من وزارة الاستخبارات ومن الحرس الثوري في العراق عملوا بالتوازي مع بعضهم البعض وأبلغوا ما توصلوا إليه مقراتهم في إيران، والتي عملت بدورها على إعداد تفاصيل
قدمت إلى المجلس الأعلى للأمن القومي. الوصول إلى المسؤولين العراقيين كان جزءا أساسيا من عمل هؤلاء، فيما سهلت التحالفات التي أقامها العديد من القادة العراقيين مع إيران عندما كانوا ينتمون إلى جماعات معارضة تقاتل صدام. طبعا استغلت إيران هذول الجماعات الذين كانوا معارضين لصدام، فهم خاصة معظمهم من الشيعة، وعدد كبير منهم من حزب الدعوة اللي بعدين صار بتحالفات أخرى، بس يبقى حزب الدعوة هو اللي كان المعارض الشيعي الأصلي لصدام حسين. واستطاعت إيران أن تكسبهم، لأنه الشيعة أكثر من غيرهم. حتى لما صار الغزو الأمريكي دائما كان رئيس الوزراء من الشيعة ورئيس الجمهورية من الأكراد، وبعدين رئيس مجلس النواب بالاسم هو مجلس النواب طبعا يكون من المكون السني. خبر آخر عن وزير الدفاع العراقي نجاح الشمري. أفاد موقع أخبار اليوم السويدي يوم الثلاثاء اليوم يعني بأن وزير الدفاع العراقي نجاح الشمري يحمل الجنسية السويدية ومسجل في بلدية ستوكهولم، واتهم خلال وجوده هناك بارتكاب عدة جرائم. ففي عام 2015 اشتبه في أن الشمري متورط في عملية تزوير تتعلق بالتأمين، لكن القضية أغلقت بعد تحقيق أولي وفق الموقع. وفي العام التالي وجهت إليه تهم بارتكاب جريمة أكثر خطورة وفق أخبار اليوم، التي أشارت إلى القضية شطبت في اليوم الذي سبق المحاكم لسبب ما، وتم إطلاق سراحه. وسلط الموقع الضوء على شكوك حول الشمري اللي تولى في يونيو يعني حزيران الماضي منصب وزير الدفاع. وفي السويد كان الشمري البالغ 52 عاما يتمتع بإجازة مرضية بدوام كامل بسبب ما قال أنها مشاكل في الذاكرة، والحكومة السويدية تدفع مخصصات للأشخاص الذين لا يستطيعون العمل بسبب الإعاقة. وصل الشمري إلى السويد 2009 والتحقت به أسرته بعد ذلك ب3 سنوات، ثم حصل على الجنسية السويدية في العام 2015. وقبل عام ظهر اسم الشمري في وثائق حكومية أشار أنه يفهم اللغة السويدية البسيطة على الرغم من إقامته في البلاد لعدة سنوات. وتحدثت أخبار اليوم عن أن الحكومة كانت قد خصمت للشمري خصصت له وأسرته شقة في إحدى ضواحي ستوكهولم، من كان لدى الأسرة دخل متواضع في عامي 2013 و2014، وكان هو يتلقى راتبا بعد التسريح من العمل لأسباب مرضية. وخلال عام 2013 تقدم الشمري بعدة طلبات للحصول على إعانات، لكنها قوبلت بالرفض وفق ما أوردته الموقع، لكنه وأفراد أسرته سافروا للعراق مرتين على الأقل. ويشير التحقيق الأول أيضا إلى أن عائلته لم تستطع تقديم إجابات عما كان الشمري يفعله خلال تلك الأيام على الرغم من كونه في إجازة مرضية. وظهر أنه كان يغادر المنزل مبكر ويعود في وقت متأخر. وفقا لمراجعة الموقع فإن الشمري كان يستخدم اسما مختلفا في السويد عن اسمه كوزير للدفاع العراقي. ويقول الموقع أن ما ورد في لائحة الاتهام يتماشى مع سيرته الذاتية المنشورة على موقع وزارة الدفاع، وفيه أنه كان عسكريا طوال حياته وكان جنرالا في الجيش ومتخصصا في مكافحة التطرف والإرهاب. يعني هذا نموذج من وزراء السلطة، هذا نموذج من وزراء العمالة والفساد، يعني يروح يأخذ مساعدة من السويد وهو وزير دفاع. على كل حال معظم الوزراء الحاليين ينتقلون من وزارة إلى وزارة ومن فشل إلى أكثر فشل، ونفس الوجوه تتغير. يعني تتغير، أحد يروح مثلا عادل عبد المهدي كان وزير نفط مرة أخرى كان نائب رئيس الجمهورية،
يعني كلهم من لا شيء، من تقريبا شحاذين متسولين في أوروبا وأمريكا، رجعوا إلى العراق وكلهم أصبحوا أصحاب الملايين، بل منهم كثيرين من المليارات. بهذا نأتي إلى ختام هذه الأخبار، ونرجع معكم في وقت لاحق. وقالوا جديد الوطن راح يصير، قبل ويني الوضع عني الوضع هسه، قبل خمسة وحدة وكلهم يعزون، هسه بكل زقاق وكل فرح خمسة، قبل ما ننسى ميت لا تمر سنين، وهسه الصبح ندفن والعصر ننسى. وقالوا جديد الوضع راح يصير، قبل ويلي الوضع عني الوضع هسه، وشوف الناس تحرص لا وطنها يضيع، وليش احنا الوطن ما نعرف نحرسه، هسه الدنيا خربت والوطن منهوب، يفرغ بير حزنه وبيدنا مترسه، وتاهت والوضع ما تدري صار شلون، الشرطي والحرام يتشابه بلبسه، قبل كانت الغيرة تعلي بينا الصوت، اشوف حتى ابو الغيرة ما طلع حسه، قبل كان الامان يطوب على البيوت، وهسه البشر قام يخاف من نفسه. وقالوا جديد الوضع راح يصير، قبل ويلي الوضع عني الوضع هسه. شوف الناس تحرص لا وطنها يضيع، ليش احنا الوطن ما نقدر نحرسه؟ هسه الدنيا خربت والوطن منهوب، يفرغ بير حزنه ونرجع نترسه، قبل كانت الغيرة تعلي بينا الصوت، اشو حتى بالغيرة ما طلع حسه، وطن للشمس بيت تنام به نجوم، غيوم الدنيا كلها ما تهضم شمسه، يرجع شيء اكيد ويريد بينا الحل، وتتعالى الاصوات وما تظل خرسه، اطلع يا غريب البيت لاهل البيت، طاهر ما نريد اقدامك تنكسه. وقالوا جديد الوضع راح يصير، قبل ويلي
عمر طويل الحرام يتشابه بلبسه قبل كانت الغيرة تعلي بين الصوت شو حتى ابو الغيرة ما طلع حسه قبل جاني الأمان يطوب على البيوت وهسه البشر قام يخاف من نفسه Listening to the John Zia Oram Show. Regency Manor Backwood Hall. Telephone 248-353-1133. السيد أمير نيجر مستعد لإقامة كافة مناسبات الحفلات والتعاسي وغيرها. مشهورين ومختصين بعمل الشاورما اللذيذة وجميع المشويات والقواضي والصواني المشكلة بأنواعها. جلسات ليلية ممتعة مع الأهل والأصدقاء من الاثنين وحتى الخميس من كل أسبوع. بار كامل من المشروبات الروحية. المحل واقع على الميل 12 ما بين تلغراف ونورث ويسترن هايواي. تلفون 248-353-1133 248-353-1133. Regency Manor يرحب بكم. Smokehouse Distribution إلى Smokehouse Distribution يعني كل من دي title smoke إلى Smokehouse Distribution. Brian and Randy Salem إلى Commerce Township أي سرشن إلى بثمندي كبيرة إلى بثمندي wholesale. It's over 3,000 items. Anything كيبوتو pipes, vapes, CBD, مد كيبوتو accessories, no ليلة دمرتو ليلة حشيشة. There's a lot of things tied to this, no حشيشة. Candles, custom logo items. مد كيبوتو إتا. هذا rolling papers. كل من ديوتا almost private brands دي همه. تلفون دي إلى 877-380-2899. Smokehouse Distribution, 10 years, nobody's been around that long, and they can ship anywhere in the country. كل order إلى بلاش over $1,000 بأمريكا كله. 877-380-2899. عيادة دكتور ناهل دانيال جدو نيل جادو طبيب العائلة له عيادتين لخدمتكم، الأولى في زاوية الميل 16 وراين، والثانية قرب الميل 16 وكروكس قرب سمرسيت مول. أكثر من 20 سنة خبرة في المجال الطبي، يعالج ضغط الدم العالي ومرض السكر والكوليسترول وأي أمراض أخرى. كذلك يجري فحوصات الهجرة والجرين كارد والفحص الطبي لسياقة الشاحنات. عيادة حديثة، خدمات ممتازة، الأشعة والمختبر في العيادة، يقبل ميديكيد وأوباما كير. وإذا لم يكن لديكم إنشورنس نستقبلكم $49 للزيارة. يفتح من الاثنين وحتى السبت. للحجز والمعلومات اتصلوا برقم التليفون 586-DOCTORS 586-DOCTORS 586-722-7240 أو على الإنترنت drjaddou.com. العيادة الدكتور ناهل دانيال جدو ترحب بكم من يوم الاثنين إلى يوم السبت. BLD, Coney Island, 15.5 mile in Haggerty, parking lot of Myers. Breakfast, lunch, or dinner, 248-863-9990 from 7 a.m. to 11 p.m. till 2 o'clock in the morning on weekend. BLD, Coney Island, breakfast, lunch, or dinner. Great salads, great dinners. On the way home, call them up. They will deliver it for you. Cabrula, they deliver it right to your doorstep. Excellent food, excellent pita wraps, excellent salmon, great breakfast from morning to night. BLD, Coney Island, 15.5 in Haggerty. Great place, open 7 days a week. 248-863-9990. Call now. The Volcano Auto Wash in Commerce. Michigan roads practically coat your vehicle with a thick layer of dirt and grime. So stop in to Volcano Auto Wash in Commerce and treat your car to the ultimate wash, which includes triple foam, bug prep, and Armor All tire cleaner. Sign up today for our unlimited monthly pass. Wash as much as you like,
deals starting at $19.99 a month. What are you waiting for? Come to the Volcano Auto Wash in Commerce. That's 1857 Haggerty Highway in Commerce. Or give us a call at 248-668-9966. 248-668-9966. Shamaya Alize Proskala John Zia Oram Ile #1 show. I am Iraq, I am back to teach you some facts about the geography of my country. How about that? We are the 19 governorates of Iraq. You can see on the west side of the continent of Asia we will be. My name is Alman Bar, governorate. I have a capital named Ramadi. I'm in the west, Babil, that is my name. I'm in the center, you see. Hilal is my capital, it's where the star is on me. Baghdad, it is the name of this governorate. Baghdad is also the name of my capital, we're not through yet. I am Basra, I touch the Persian Gulf. My capital's name is Basra. You are smart, you should know. The Qatar is located in the southeast of Iraq. Nasiriyah is my capital, good to get you on track. Al-Qadisiyah is what you're looking at now. Al-Diwaniyah is my capital, we are pals. Diyala is the governorate that touches Iran. Bakuba is my capital, say it, I know you can. I am Dohuk, a governorate you see here. My capital, Dohuk, did just appear. Erbil touches Turkey and Iran. Erbil is the name of my capital, are you a fan? I'm Halabja, I also touch Iran. Halabja is my capital, to teach you is my plan. Karbala is near the center of Iraq. My capital name is Karbala, that's a fact. I am Iraq, I am back to teach you some facts about the geography of my country. How about that? We are the 19 governorates of Iraq. You can see on the west side of the continent of Asia we will be. Kirkuk is in the northern part of this country. Kirkuk is my capital, as you can plainly see. What's going on? I am my son, I touch Iran. My capital, Amara, is also in this song. Lathana touches Kuwait and Saudi Arabia. I have a capital as well, its name is Samawa. Najaf is touching Saudi Arabia here. Najaf is my capital, it just appeared. Innova is touching Syria. My capital is Mosul, nice to see ya. Salahuddin, that is my name. Tikrit is the capital in this game. Suleimania borders Iran here. Suleimania shares the same name I hold so dear. I'm Wasit, I am the last governorate. Kut is my capital, you are smarter I bet. Iraq is my name, I am in Asia. Baghdad is my capital, it's nice to meet ya. I am Iraq, I am back to teach you some facts about the geography of my country. How about that? We are the 19 governorates of Iraq. You can see on the west side of the continent of Asia we will be. Welcome back with John Zia Oram. We are here live on John Zia Oram show till 8 o'clock at night. 8 o'clock. For anybody who wants to help Iraq, the country of Iraq, call the White House. That's who could help Iraq. Say, I support my people. I support the Iraqi people. 202-456-1111. Yes, you can tell them you're a voter and you're a United States citizen. That helps a lot too. It's between 9 and 4 p.m., so you have to call tomorrow when we come on the show to support the Iraqi people. We are here with Salim Jiddu, Akhwana Salim Jiddu, and John Zia Oram. On John Zia Oram show till 8 o'clock. After 6, we have Shama show. Justin
مازن خمورو. وبعدين we have the Ask the Lawyer today, Stuart Sandwise, for rest of the night. And we are here with you. And we got the Hazarta Salam. Can you just a few minutes talk about it? Because people after 6 they don't want to listen to it, so we should talk about it. زرت التمة يعني لخ لكم حزيرة كاملة. حزيرة بس خاكم معمري مثلا أخونا مقدسي كامر واوا روتا روتا 53 روتياثا يعني لخ مني أول يعني كيبوتو عدل واوا تتي تري انقلابات بريلا خاوي بشوط بياخذ التري وخاوي بنوفمبر يعني تشيري التري اول قماي 8 بشباط 8 شباط اني قال 14 رمضان اني بعثين قال ثورة 14 رمضان. فطبعا كل خد كاثي بانقلاب قال الثورة او ما كاو خاف ضباط كذا كودي مؤامرة ضباط الى قم مني شكل حكومة مني بسلاح يعني عبد الكريم قاسم ب 63 فيلاك كم قتليله وسقلا حكومة غير كامل الجيش بطري سالم لازم جيش وين هذا جيش يعني كله ضباط بابا يعني سخاك محكمة خنان ايه هركودي بين ثي كودي مؤامرات بين ثي مثلا اني قوميين وبعثيين ومخيي خاصه يعني لا عشيراتي لا جيمز لا جيش بابا جيش كله كبيره من حتى من انقلاب 58 او ثوره 58 وهو عبد الكريم قاسم وهو بش اقدم كله ومحمد نجيب الربيعي وهو اللواء وبعدين بشوال الفريق. فعبد الكريم قاسم وهو عميد وهو زعيم قال والد الزعيم عبد الكريم قاسم وعبد السلام عارف وهو عقيد. فأني بقيادة ولو نجيب الربيعي كموذيل رئيس مجلس السيادة اخوان رئيس جمهورية وعبد الكريم قاسم مش رئيس وزراء وعبد السلام عارف نائب رئيس الوزراء وزير الداخلية هاي ب 58. أنا بس التا تاريخ أني يدخ كاثا هذا يعني هذا لا أني ضباط ورابط بس الأكبر هذا بعد متفق لا بين الثي وذلا انقلاب دوذلا ب 58 أنا خشون هم استخبارات الأمريكية كذي وبقاوي هم استخبارات البريطانية كذي وبقاوي بس أني they allowed it because كنافع طلي خادم مصالح دا ايديو اثمن دي بتبارده يا things change ده انقلابي صعب لأنه انقلاب بارد دمه بزال كبيرة ناس كبيرة بزالها انقلاب عسكري بارد ده بس ما غلطها جيش ده كبيرة علمة التاجيش جيش بس جيش كم باناله على أساس طائفي لقيح يباني تشيعة يعني غزيب قميثة عراق عبد الكريم قاسم أمره الجيش فوق الميول وفوق الاتجاهات لكبار الجيش تحاول سياسة دغدي لآخر أمريكا جيش لكن بادل يعني جنرال دي رابة بجيش لكن بادل هم ناس جمهوري وناس ديمقراطي قاويلا خاصة بريفرنسز بوزير الدفاع بس لا بتشيف اوف ستاف ولا باني يعني قائد بحرية نيفي او انه لكم غيري لا اني بس كم وزير الدفاع كاوي اخر وزير الدفاع كاوي مدني كبير الاوقات. فانا خواتم داروخ الدايد حزرت بيواوا اول انقلاب دبريل 8 شباط صحوه وعروته دخل مير اخوني انا كاتب بالي وعروته ونبصفه الكليه عروته ويوا 8 باشواط وقائد ديوا عبد السلام عارف يعني بواجه عبد السلام عارف ويوا بس امي وبعثيين ها يا لا بفيده بس بجروح الاخر تحذرته. ف you have to say that after 6 بمغزل وحذرت اخرته. we more answer ما وي لا بسبار وي يتمنى لي اي انسر كمان نقول 8 شباط يتمنى لي لا بشما داوي حق بنروح البطر الشت اوكي. Salam is very tired. Producers are listening and because he had a busy day today. I have a busy day. ثاني مشوا له اخر وزلن برخه زلن التعزيه وزلن اثوالي قضى شغله زرت برخه
زي اللي سامس كلاب ما بدون يعني دنيا هذا خلاف هاي مشينا بالشتوي وفليطة إذا ورا سوا. You tell we're a senior citizen. أنا سينيور هاي ما قايد مانيش إني من سينيور. So أخواته وخطواته show إلى produced by George Zoma إلى ده enrollment لازم دم سينو to enrollment for Medicare and regular insurance, especially Medicare إلى ده December 7 ده بش كبيرة وقت. You can call George at 248-762-9665. It's very important to get a hold of George, and he carries Blue Cross, Priority, and HAP. Why is very important? You must reapply, or you can just sit on the side. وبعدين it'll cost you a lot of money. By every year, you must renew to the government a system to see what it's free. It's free to try, to see what better deal you get. For the last few years, I've been trying, and it changes every year for a better deal. So to apply, reinstate your insurance 80/20 for a Saha, call George Zoma, 248-762-9665. But then he will give you a deal that explain it to you. It's free consultation. He comes to your business. He comes to your office. He comes to your home. After you give him the information, so you can renew your insurance till December 7th. And after that, you can reapply again till next year. So I like to say here today, that we are supporting all of our sponsors like Ashtar Food, Daesh Diamond, IPM, Tam Dukhun, Zia Oram Insurance, Car Insurance and Home Insurance, Somerset Family Medicine, Dr. Neil Nahil Jiddu, Salim's cousin, Shish Kebab, Sahir Mediterranean Food on Northwestern, Sahir Kashat, Martin Snyder Products and Sales, Wholesale, Martin Snyder's, George Daza. Volcano Auto Wash, 15.5 mile in Haggerty. Mike and Mazin over there. You get a free car wash when you mention John Zia Oram. You think, just mention it, you should be able to get it. Then you got B&G Energy Saver, Wanahono, Kaskampush, 248-939-0110. B&G Electrical Company that saves you a lot of money on LED lights, 5 years parts and labor guarantee, 20 years state of Michigan licensed contractor, and he's got his own crane and everything else to change your LED, especially in the parking lots that nobody wants to touch. He specializes in it. He wants to touch this thing, and it's important. Also, don't forget to see us on the John Zia Oram Apple app, Google app, and YouTube. Very important, please. If you go to YouTube, subscribe to YouTube on our channel. Then we can start sending you a lot of stuff, and hopefully in December, maybe before 15th or so, we're going to start giving away gifts on YouTube, whoever is on our YouTube channel, especially to our YouTube listeners. So it's worth it that we start giving away tickets and things like that to do it. Don't forget Shamasha, Ziatha Imman, Amazon, Justin Mazin Khamoro, yes, and Stuart Sandwise, the attorney, with Muhammad Tanloui Abu, Nawel Qisaq Waqt, Dabdarukh Mokho Hamai, Yokhacha Ana Wakhona, Salim Jiddu, Iwakh Wulchatha Bitmani, Abasarta, Datukh Mokho Brajah will 5 to 8 radio. So we'll be back at 6:80 a.m. till 8 o'clock.
Good evening. Let's talk. This is John Zia Oram. Welcome to American Life, live from Detroit, Michigan, USA, North America, around the world.
سلام اللوخو خواتو وخثواثو نو راديو عراق راديو تي في آخب جان زي أورم يوخم موخو والشيثة بتمانية بعصرته يجي إلى ثلاثو شابو الجاسر بشيري دتري ينبيلا بصورة منه ينبيلا يا سو يوخاخم موخو والشيثة بتمانية زي مبالتا خونو شماشو جاستن خمورو وبعدين التناي محامي ستور سانواي زيديون محكو والتنخونا سالم جدو وانا جان زي أورم يوخم موخو
وتنخن من دان محكوك العراق وان من دان ديل ببرايا وهم اخب مناطق دي نميل ببرايا عجا عايش تايا داي حبايات وان من داني لابا بلاطة خرتقاي بدريب جريدة وميل ببرايا مناشي وهمي للستوى لنا شوتو زي قرطي بيش قرطة خرتقاي الشبثة درو براني موخو ببوخو تداروتو بالا بث قرطة دي ليلة رندا قرطة زياتي خرتقاي اي الى قرطة بزي بيش خرتقاي عار ودامر اخو سالم يعني لا داروتو اي كيرسين ولا داروتو اذهيتو او هيتو وين من دانا ويا لزوري قصة محكوتو مي اخني كزالن وكاذو كبير اخو محكوي انا وسالم اي سياقو وتكسن وبسياق اسكاليت علاشا وقلاو بي ام دبليو مرسيدس وبهذا ممي اللي بشيثو هي محكوة مي همتني الشموت وغضتني منك تويا ليه بخلات فيتو تميس لا ويست يا مدوكا اللغضاء عمره براتك او ها يا هم برون غزيلي خاو يا ما كان فايت لي مامي اللي بشيثه ويا او خوري بعد خكلا ومعلي لا يدي جام الاكبر يعني لكن يذنا ولكن يذيلي بس يا الزور دي انا بس ستو كذا تو هري تلقى بشوارع ولده يثن ايس خيمنا بسياقك احمل لي بلايت هاي البطري كما خير يخدم خيثه من داي تمام برينج روفر ناخذ كاميرا دخيل عمو سالم بعد كما خيلهم بثرة ما غير سيارتي بثرة الطريقة يعني نزل له توتال بس جنة بعدين بلخله بس يعني درايد باله بالسياقة هاي محكي له اخونا جان دخل ميرلي سياقة سريع ثانيا هاي شتاية وسياقة يا شتاي الدرمانة اي فيب اي جنجارة الدرمانان هم يعني ما نقصيله التنشن ديوخو ودك شات الدرمانة يتكاوي بخوات المندك مد مخلوق هم هاي لازم لسيق وتبطرع يثمندان دكاترة كمريلوخو لسيق وتكوتشاتو تفلان من دي حتى اني درماناني يتقسم مني دي لا تأثير دي عندها يثن حتى اي نايكوال وديكوال نايكوال إلى نايت هرش بشمة إلى نايت شاتت بيومك مد مخلوق ف اي بالكحول اي بخوات الكحول يعني ايه المفيد انا كم درمانه طولي الى اوفر ذا كاونتر الى بس وتشاتت لازم تدمخت هر مش نايكول من نايت واو خلنا قرار ديكول لانه الى الدي فلازم وثانيا اذن قوانين مرور لازم تتبعته لا يعني كنت عبرت سيارة عبورا بارد عسرة يعني أن من داني إلى سيفتي فيرست أخوات وغضوات عزيزي يعني الحقيقة بالنسبة لوضع العراق كبيرة من داني إلى ببرايا يعني دان بقرايا خا عسكري أمريكي شمي آدم إيرلي وهو سفير أمريكي سابق آدم إيرلي كان من المظاهرات الحاصلة في إيران وأثرها في الساحة العراقية أو كامر إلى بليخة سفارة الأمريكية بالعراق بعد 2003 المير أعتقد أن ما يحصل في إيران قد يكون له أثر كبير على العراق لأنه إذا انشغل النظام في إيران بالمشاكل الداخلية فسيكون أقل قدرة على التركيز على العراق وسيكون العراقيون قادرين على السيطرة أكثر على بلادهم وأشار إيرلي للتسريبات نيويورك تايمز وما ظهرته من أن إيران منخرطة بشكل كبير في العراق لذلك كلما انشغلت بإسكات مواطنيها ستصبح أقل قدرة على قمع العراقيين وإطلاق النار عليهم في الشوارع العراقية يعني حاليا البارحة وصل عدد المدن التي تظاهرت في إيران إلى 100 مدينة 100 مدينة تطالب لأنه هي اللي أثار الموضوع أنه زيدوا أسعار البنزين ضاعفوها يعني 50% increase so 50% increase وشعب يعاني من يعني من ضنك العيش من يعني ما يقدرون يعيشون بشكل جيد وكل الناس تستعمل السيارات فإذا أسعار البنزين
زادت بنسبة 50%. فعلا العائلة الإيرانية اللي عندهم سيارتين مثلا أو 3 أو سيارة واحدة راح يكونون، لأنه الفلوس اللي تروح إلى البنزين معناها يأخذوها من قوت قوت العائلة نفسها. فقد يكون هذا شيء مشجع للعراقيين على الصمود، وإن شاء الله النصر حليف كل واحد يجاهد في سبيل الحقوق. فبالنسبة لحزورة التمل دخل ميري إلى ترين انقلابات أو قرار ثورات. أنا كود أخذ كاث كاو جنرال كاث قاضي الجنرال دي القمنة كامل أخني ثورة وأخني ثيلا في سبيل الشعب وثيلا محرق فلسطين والتربية خمسة من دانا كمريلا حتى دمبري قيزي أوذي انقلاب ديي ب63 في 8 شباط 1963 وذل عبد السلام عارف بالتعاون المتبعثيين أو لو بعثي أو قالوا القومي وناصري أو بعثيين وذل انقلاب عبد الكريم قاسم مقتليله وشقلا أحمد حسن البكر وبعثي على أساس بشله رئيس وزراء وعبد السلام عارف بشله رئيس جمهورية بث أثناء وذلا قالوا الحرس قومي حرس قومي ريلا كل من دثوا بالشك وثوال ميول جماعة عبد الكريم قاسم أو ثوال الشيوعي وثوال انتماء الحزب الشيوعي حتى نهاو شك بقوي أنا كذا كبير ناش كمارالا يرخوا تري تحقيق مي للمعترف داو الشيوعيين وأنا لوها شيوعيين. انقلاب دبريل ب 18 تشرين الثاني 18 تشرين الثاني وأما عبد السلام عارف وقايد دي قلب له البعثيين أو بش لرئيس جمهورية وكم مساحة 3 بعثيين أو مستولي السلطة بعراق في 18 نوفمبر 18 تشرين الثاني يعني كماروا له عبد السلام عارف كماريل عبد الكريم قاسم أو بين قاتلت عبد الكريم قاسم بطر 58 كم حابس له بعدين كم فالت والمسي سوميرو خاخب دائما دي خاطن يونك عراقي بريف فيلا برافو بيبل لزيا ويادخ مني لا بس لازم داهم من بالت لا رئيس وي عراقيين أني ماكي با كمري أخني إيه كمري سالم بس ما زياوي دغزي أتوي حكومة لك رخشب شوارع أني أول من دي طلب بقوي كبا حكومة لها ولا لا دين لا علاقة بسلطة. إذا بدك وشتني لاخذ مني الملوبي أمريكا روسيا خلنا دولات لا خلينا الملوبي دخزق بيش الرؤساء منزي مرخش حكومة بدودي انتخابات عادية أني توير بشوارع ميثم كيفنا بدودي انتخابات إيه لا بدودي حكومة لا بدودي حكومة temporary يعني temporary اشترخي أو شاتا United Nation لازم بدو United Nation بدثيا بدودي ويقاب بدودي أي election بدودي election قانون غيري له قانون الانتخابات لازم مغاير لأنه ده قانون يلاويذي حتى هرأن نفسه بيشي هرطلي له أي ما دورات وذلا ب 2004 وايدي لاري بقنا ايز دارا بقنا زي إذا كانت هي حكومة أو عراقية دم حقه يمدي لكني وين خذت كودي آخر بهذا أمريكا كاث الجمهوري كاذم بيتش تاعي أو كاذم بس كم تعلي جيمات دي أخذ بريطانيين ولا قبلتها مش إيه بس هر بريطانيا لملاب تاعي وي إيه وي هري لملاب تا بريتش لملاب تاعي أربان مش النث من دي بريتش إثوال سلطة ده بريتش إلى حرته بقيانا بس كم كثوالك ثاوة كم شوقالة بس عراقيين دغزي عيشي لك أميثا قالوا Great Britain she's no longer great إلى great باني رويالتي ما فايدة رويالتي جنوي بلايين همني وين بناثي يومي خيامه بكي محمد حسين دي اي ميرد لندن او بدأ انه ثورة دامو خلقوا الثورة أني إلى مطي القرار إلى مير المير ما يخالف بس ليه بدأوا الثورة كما ميردوخ كما عملكم خبير شميلو أخوات وخطوات أخب راديو زي بالتا خونا شمو جاستن مازن خمورو بعدين أخني برجع خموخو قصة خنا والشيثة ب8 بعصرته ثانك يو
شلام اللوخو شمع عزيزة مشارو خرزد إديو بتسجيل الدشليحة وإيوانجاليون قديشة بحسد مع اليوثد مطران جبرائيل كساب وإمي شماشة صباح قز شمعون. أمين بولش لحا قرتا دولة البساي أحاي بارك ما مرحكم من نوخون دقلة كلنا شاب محكي أمة قريوة حقوثة سبب ديو خدامي خاتخنا جقورون ولحاطوتون وشمشة لقنيا اللي تجقر ديوخون لياوتون مفر تسطانا ما نتقانوا وشو دقانوا وبالغ بداية طاواتا تهاوي بدعاين لسنيقة لا بلطم كم موخن تنيثة بشتا إلا كل تنيثة طوتا دك نفعة بنيانا ودياوة نعمة تآني دك شميلة ولا مغبنوت روحة قديشة دالها تبشلخن اختيم بقاوية تيومة خلاص مرمو من نوخن كل مريروثة وحمثة وجقر وغضب وروبة وقودافة وكل بيشوثة هاوتن بسيمة خان متخنا ومرحمانة هاو الشوقوتن خاتخنا دخد عليها بمشيحة شوق لطالن هاو بدم هذا تنداموتن بلا مغديق ديال عزيزة ورخوشو بحبها دخد هم شيحة كم بقيلا قياني يمسمون بدانا قربانا وديوحة من ريخة بسيمة تألها لا بايش تخيرة بين الثوخون شم الجنيوثة ولا انطم يوثة ولا طبع كاروثة دخدك لازمة ناشي قديشة ولا صعورة ولا خيفوثة ولا تنياثة بطيلة كخكة ليلي بيئة إلا مبدلي هاو شكر تمريا نعم شلام المار نيشو عيمت كله اخنا خواتي آمين داشو القيمة كلهم بقار شمام قاليون قديشة لا ما عم خون ايوان قالي يوم قديشة مارا ايشو عمسيحة كارز موسى ديو حنان مران محقق كمر طلوخون كل ما نتشامي تنيثي من ما نتكم شاديري اتخايد الأبد ولكاث الدينا إلا بتباشم شونيا من موسى الخايم محقق أمر طلوخ دث يشيث ودهلم يمن شمي كل آنا يدي لبقوا راسه قال دبرون دلها وآن شمي بتخاي بسبب دغدت بابا خايب قنومي هذا خل تبرونا تدهاوي لخايب قنومي كميا واللي شرطانا مرخش دينا بيدي برون الناشام لمعجبوت من آذي دث يشيثا يمن شمي كل آنا يدينا بقوراسة قالي بلطيانا بوذني طعواسة لقيام تتخايي وانا دوذلي بيشاسة لقيام الدينام وشو حالا لها منايث وركزت مري عليكم
مشاركوا كلهم بغداد بصلوثة بعدان دآني رازي قديشة دك مقرونا يملي تاثا أخني سيلا بس قدمت برخته لمشاروك بقاود آذي دوحثة على هيتا تدألها خاشخ واثد آذي دوحثة شابخ إلا بركاثي وخلياثي وناطيرا من كل زلار مصالح بدل شينا وشلامة بقاود علمة كل وببرشوثة بصرواثا ديدي بأوقانا ومصالحا بدل شينا وشلامة بقاود باتديا وقاود عمديا ولنا شختنا مشاركوا بصلواثا باني رازق قديش ميسديا كل عيد مثلي الأمود النحامة وقيمته تدمى بيلي مري عليها شو حد ملكوثي آمين قاليون التم الخواث عزيزة ويوم محكوي دانا يناشد بلخلي بقاود كرمه خكمة بلخلي يوم كل خكمة بلقيد يوم وخكمة بس غدا شيثة بس عليها شو حتى شمي باري تكل ناشا مغديق دعواذي ولك بناشا تدم ساكر اللي كي بداو كل الأمي شريك بقاود ملكوثة ديه قاليو تديو إيشو عيل بيون طالا تخيبا تدهاوخ أم الإيشو عم ملكوث الشمية مينا مشغلات القاليون مير إيشو كل ما ندم هيمن بقاوي وهيمن آول كمشاديري اتخايد الأبد ولكاث الدينة إلا بالبايش مشونيا من موسى الخايد الأبد وهذا إيشو بنت نياثة مشخلب له خايد برناشوثة كله وببرشوثة خايد تمشي حاي ورت الملكوث الشمية ماخد إيلة صعبة وورخة اختها امد آذي كلها نعمد مارن شو عمشيحة وخلياثي كوذالة ورخن آذي كل السهلة وكل روخته إيمن تدم هيمنخ بقاود إيشو تدم هيمنخ بقاود ألهد كمشادير وبشكابر من آذي تديذ حقوث الهيمانوثا سبب أخني ليه بريت موثى اللي بريت خاي وموثى ليه خلصت البرناجة موثى إيلي شريت خاي خاطئ تبرناجة كيانا ضعيف إيلي كيانا محيلة النعم الدار الموثى باخو بس لازم كامل مربولس ليه لازم تدباخو خل الميثديا بغداني لتي أمود لا باخو خلي كنت أخني بسفارة طابوخ لي تدم شاركو خمي بسخوث الملكوث الشمية بدم ما خد إيمان أخوات عزيزة تخمله بخلاص جيانا وذر جيانا حاضر لا بس لا تموثى وتا دينون التبداين المقاوة مارين شو مشيحة العواذ ديا وذخلي أنا عواذ تدهاوي تطوطة تبنيان قريوة تخلاص ديانا ويقامر يعلها بقابل لنا ملكوثة ديش ميانيثة آمين ريشن وخشلامو بإيتات غبيراتو باطل ليبحاني موثوكم خايعته وقدد حنثو مالي هاللي انشاري من قاموا فهمكوا عدانا التمخيل يا طاهر ويا شنفي بنبقر إيشوثين بالليل
وعند صلي ودموك خاش تدني خوتا اللي مخالص لمخل مبيشي من كرسي يورش غيشي ما لاخد بهراه اللي ناطر كل الدانين يصري سني مرحق لي بغرق بخاي خلي تملي تاشنا كل ليل مدابرين لام صلتي اللي بيشي وشاور ملي عولا من شاوت يا ثاسني خالص لي بغرخ تخلي دم خنقي من ميخوتا وهاوي دم وخناطوري لقيانا دي لمصلص طور بقوش ورد رحموخ وبغرد ويذالي داتو سندالي يمديو طور اللي شورد رحموخ مخمطة لسكرتا فقنايخ بغرة ودانير هاوي خيوخ ناطوري مخري خد باسمي هويا شنفي قامد ربوتو خدلي بيبي شال شويتي بصلوتة مريم يمو قادم وحقدم بعد الكوت رد بيشد لا ممريلي كامل امي قل ديو وخاينا طير سليمو عشان مشبح النوب مخويل خلقي بيحبوك مشبح مطالق وتبابوك داره قدشم قد شانا من دمي خيملين يا خام شهران الويشي خلا شو حالق يا بخاي كم باردتي تشوحوك شو حاطالخ بتخرونا يمخ كل يقدي شوخ بصلاواتك كل يخفر قال نوتا عن ميدان لا لا شو حبرونا تايمني كل عليوتا سهدك لي ليدي قارا طالا عن بصلوتي وشماع عزيز مشونيل الروح من مريا محسيد سليم سام بطرس يلدو اديو بمخشكا وراز ذقرت دية بقيت ديمد ألها بس يلدها تعزيتي براهرد ريجنسي مانر بمذيت ساوثفيلد والإشواب عاصرتا محسيد سليم سام بطرس يلدو دي لقورد ماري اسكندر يونو يلدو ودي لأخوان دمحسيد أسو وحسينة ودي لبابد ستيف كيرن محسيث دوندي
كيمبرلي كيفن وكريستي ودوي ورازز دو قرت دي اديو بمخشكا بقيت دي مدقالها بس يلدها تعزيتي برهرد ريجنسي مانر بمدينة ساوثفيلد والاشواب عاصرتا وهم مشونيل الرحمن مريا محسي التوفيق شم وبشي هديو بمخشكا وورازز دو قرت دي بقيت مريوسب بس يلدها تعزيتي برهرد بلاجي وبانكوت هول بمدينة وارن والاشواب عاصرتا محسي التوفيق شم وبشي دوي وراز دقرت دي اديو بمخشكا بقيت مريوسب بس يلدها تعزيتي برهرد بلاجي وبانكوت هول بمدينة وارن والاشواب عاصرتا وهم مشونيل الرحمن مريا محسية سالم زيا طوبية سمة اديو بمخشكا ووراز دقرت دي بقيت دي مدقالها بس يلدها تعزيتي برهرد فارمينغتون هيلز مانر بمدينة فارمينغتون هيلز والتمانية بعاصرتا محسيد سالم زيا طوبية سمة دي لقورد نضرة شمامي سمة ودي لبابد لينزي لني وليانا ودي لأخون الجلال محسيد عادل فؤاد رافد أميرة محسيثة برناديت ساهرة وأزهار ودوي ورازز دقرت دي اديو بمخشكا بقيت دي مدقالها بس يلدها تعزيتي برهرد فارمينغتون هيلز مانر بمدينة فارمينغتون هيلز والتمانية بعاصرتا وهم مشونيل الرحمن مريا محسد لويس يوسف صطيفان بدها ورازز دقرت دي صبرة بقيت دي مدقالها بمدينة ساوثفيلد شيث بإسر مخشكا وبثر دخ بتوية تعزيتي برهرد رويال بالاس ريستورانت بمدينة ويست بلومفيلد والإشواب عاصرتا محسد لويس يوسف صطيفان دي لبابد ماري كي وجوزيف ودي لرازز قرت دي صبرة بقيت دي مدقالها بمدينة ساوثفيلد شيث بإسر مخشكا وبثر دخ زلهوية تعزيتي برهرد رويال بالاس ريستورانت بمدينة ويست بلومفيلد والإشواب عاصرتا وهم مشونيل الرحمن مريا محسد براء أكرام هرمز بجوري بدها ورازز دقرت دي صبرة بقيت أم المعونة بمدينة وارن شيث بخديسر مخشكا محسد براء أكرام هرمز بجوري دي لقورد شذاب شارة ودي لبروند أكرام هرمز ووداد حنا ودي لأخوند صفاء إزراء ورواء ودي لراز قرت دي صبرة بقيت أم المعونة بمدينة وارن شيث بخديسر مخشكا لهم حاسيلة ومستهلة ملكوثة دشمية. Thank you for listening and have a great show. شغتا وين الثلوخ لبقويا تلقى لغتك منتا اتناينا اخرم خا قطلا لغبقى شغتا وين الثلوخ لبقويا تلقى لغتك منتا مني كنت خمشوف صغادة ماني
منه هنا بيش يشد ماني لد ماصي قرب بيدول بدرب وينها وين انا منه هنا بريش يشد قادة مني ويلي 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 في شبرا وقمت تلا دخل اول ليلي شنشمي وينك ليلاك للبي وامر نهار يمي انجوي جلا جاوج لبي ضلوا من شنشمي وينك ليلاك للبي وامر نهار يمي قادة مني ويلي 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 في شبرا وقمت تلا دخل اول ليلي Everyone for listen to John Zia Oram Radio Show Monday to Friday. Russia. John Zia Oram Facebook. Ash Diamond and Gold, Orchard Lake Road, 248-757-2704, between 14 and 15 Mile across the street from Panera. Joya Tumo, excellent, excellent, excellent. 40 years experience there with his staff. He brings diamond and gold from all over the world, from 18 carats and up. The best price, any price you want, he'll match it. A great service, great designs. Wholesale, open to public. Call Joe, 248-757-2704. I think it's one of the best Chaldeans designer ever seen. Joe Yatuma, 248-757-2704. Great service. A Star Ethnic Food Superstore, 14 Mile on Haggerty, West Bloomfield, 248-661-8000. Opens at 8 a.m. to 9 p.m. Sundays 8 a.m. to 8 p.m. Family owned and operated. Over 10 years. A Star Food. Fresh produce. Fresh bread. Fresh meat. Fresh gula. Fresh sisse. Fresh everything coming in every minute. Fresh turshi, sotamo, zvunu lukhmo, zvunu samoon, zvunu ktayatha, zvunu pustra, zvunu gupta, everything. Special orders, 248-661-8000. Look for our ad on the holidays, on weekly basis. We have every time ads. Call us now, 248-661-8000. ديلا ماسو مطعم العائلة. يعلن الشماس رفائيل شمعون الخبير في إدارة النوادي والمطاعم عن افتتاح مطعمه الجديد الواقع على شارع قراشد والميل 12 والنصف في مدينة روزفيل. مطعم أنيق ونظيف، خبرة طويلة بتحضير جميع الأكلات اللذيذة، المشويات، التكة، الكباب، الشاورما، الكريم شاب، السمك، الستيكات، السلطات بأنواعها. appetizer. زيارة واحدة تسركم. carry out and catering. تلفون المطعم 586-775-3400 586-775-3400. ديلا ماسو. أسواق قاشات Mediterranean Market and Bakery. ساهر قاشات وأولاده يقدمون لكم بضاعة شرقية مستوردة يوميا من كافة مستلزمات مطبخ ربة البيت، من المعلبات، الأجبان، الألبان، الشرزات، الترشي، البهارات، فواكه وخضروات فريش يوميا، لحومات طرية منوعة فريش.
فروزن فود، ديري فود، أطيب المشويات اللذيذة. مطعم كامل داخل المحل لتلبية طلباتكم وحفلاتكم. صمون ومعجنات حارة يوميا. Carry Out and Catering. المحل واقع على شارع نورث ويسترن هايواي والميل 14. تلفون أسواق قشات 248-538-9552 248-538-9552. تلفون المطعم 248-538-9558 248-538-9558. أهلا وسهلا بالجميع. Southfield Funeral Home, Jerry and Ferial Yono, 12 Mile in Southfield for 37 years, 17 Mile in Rhine, second location. They do funerals, كل أمريكا, Michigan, كل ستيتات, California, Arizona, على Louth, Emmett Kibbe, خابر Jerry and Ferial Yono. West Side 248-569-8080. East Side 586-275-0429. 37 years in business. Price, quality, service, excellent. أي شو طلعتي شنة funeral home business. That's all they do. هراي لشولي. They're part of our community and we are part of them. 37 years. Jerry and Ferial Yono. Listen to John Zia Oram show Monday to Friday, 5 to 8 p.m. أغلى من روحي ودمي. ست الحبايب يا حبيبة يا أغلى من روحي ودمي. يا حنينة وكل كتيبة يا ربي خليك يا أمي. يا ربي خليك يا أمي. يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة. ست الحبايب يا حبيبة يا أغلى من روحي ودمي. يا حنينة وكل طيبة يا ربي خليك يا أمي. يا ربي خليك يا أمي. يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة حبيبة. زمان سهرتي وتعبت وشلتي من عمري ليالي ولسه برضو دلوقتي بتحملي الهم الداني. زمان سهرتي وتعبت وشلتي من عمري ليالي ولسه برضو دلوقتي بتحملي الهم بدالي. انام وتسهري وتباتي تفكري. انام وتسهري وتباتي تفكري وتصحي من الانام وتيجي تشقري. يا ربي خليكي يا امي. يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة.
دعاك، ده انا روحي من روحك انت وعايشة من سر دعاك، تعيشي ليا يا حبيبتي يا امي ويدوم رضاك، ده انا روحي من روحك انت وعايشة من سر دعاك، بتحس بفرحتي قبل اللي انا بسنة، بتحس بفرحتي قبل اللي انا بسنة، وتحس بشكوتي من قبل ما احس انا، يا ربي خليكي يا امي يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة ست الحبايب يا حبيبة، يا أغلى من روحي ودمي، يا حنينة وكل كتيبة، يا ربي خليك يا أمي، يا ربي خليك يا أمي يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة حبيبة. لو عشت طول عمري أوفي جمايلك الغالية علي، أجيب منين عمري كفي ولاقي فين أغلى هدية، لو عشت طول عمري أوفي جمايلك الغالية علي، هجيب منين عمري كفي ولاقي فين أغلى هدية، نور عيني ومهجتي وحياتي ودنيتي، نور عيني ومهجتي وحياتي ودنيتي، لو ترضيت تقبلهم دول هم هديتي، يا ربي خليكي يا أمي يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة ست الحبايب يا حبيبة، يا أغلى من روحي ودمي، يا حنينة وكل كتيبة، يا ربي خليك يا أمي، يا ربي خليك يا أمي يا ست الحبايب يا حبيبة يا حبيبة يا حبيبة وحبيبة. قحري الجانق ما خير يا
خازنا خقاد قاريا ولوخين خازنا خقاد قاريا بنطورة خالي خلاف ويا مريم بنطورة خالي خلاف ويا مريم مصرادي كافك زد لا تريا مصرادي كافك زد لا تريا ورفش لي انا طالق كبرت والي اريا ورفش لي انا طالق كبرت والي اريا لزيلغ من ناش ولزيلغ من طيفا لزيلغ من ناش ولزيلغ من طيفا دموري ما يتقاوي غزيزا دموري ما يتقاوي غزيزا صدري بوديني طالق سبيتا صدري بوديني طالق سبيتا جيدات أنا طالقين بيتا جيدات أنا طالقين بيتا ولوخين خازنا خقاد قاريا ولوخين خازنا خقاد قاريا بنطورة طالي خلاف ويا مريم بنطورة طالي خلاف ويا مريم مصرادي كافك زد لا تريا مصرادي كافك زد لا تريا ورفش لي انا طالق كمرت والي اريا ورفش لي انا طالق كمرت والي اريا بغداد بين النهرين كتبها الله قصيدة كتبها الله قصيدة بغداد بين الشفتين تعويذة عذراء بين العينين خرزة زرقاء بين الضلعين صلاة أم سجدت شاكرة وقامت شهيدا وقامت شهيدا وقامت شهيدا بغداد بين الجسرين مقلة ورمش عين بغداد بين الشطرين حكاية الشعراء سيف وعز وهمام سمراء بغداد من كل جرح نهضت هازمة غراب البين
نشم ودعاء في الصدر أيقونة عشق وفي الروح صلة وصل الأرض بالسماء صلة وصل الأرض بالسماء بغداد يا ليل بغداد يا عين يا حبة قلبي يا عروس الزين بغداد يا ليل بغداد يا عين يا حبة قلبي يا عروس الزين يا هوسة عرس يا كحلة شمس يا هوسة عرس يا كحلة شمس يا أوف يا نور العين بغداد يا ليل بغداد يا عين يا حبة قلبي يا عروس الزين بغداد يا ليل بغداد يا عين يا حبة قلبي يا عروس الزين يا هوسة عرس يا كحلة شمس يا هوسة عرس يا كحلة شمس يا أوف يا نور العين يا أوف يا نور العين businesses, stores. Okay. Some of them, very few, they rent houses too. But basically, the Well, actually, rent, there's a lot of people out there renting houses and apartments. I don't know if it's in your very community few, or not. very but few in Chaldean. that could be. Yeah, new would maybe, but most of them they try to buy a house. Right. They rent apartments. They rent townhouses. Yeah, but houses. I mean, single family house. And some people are landlords for houses too. Yeah, a lot of people are landlord of. So we got to do it on both sides of the Yes. both sides. Someone asked me a legal question once. They said, "What's the law?" And I told them, "Well, it depends who's asking." You know. Yeah, usually like in Iraq, the law was always with the tenant, not with the landlord. Okay. Because there, if you rent a house, it's very hard to evict the tenants. Eviction was very hard to get. Okay. So, what's the law in America? So it just depends on the situation. I mean, there are definitely protections for the tenant in the landlord-tenant laws, and there are protections for the landlord. A lot of the judges are very landlord-friendly. There are some, depending upon the jurisdiction, depending on which court you're in, that are friendly to the tenants. In commercial, it's a little bit different because the issues are different. But basically, the way we do landlord-tenant proceedings in Michigan, they're governed by what's called the Summary Proceedings Act, which is a special law that allows people to go to an expedited court case, meaning that they it moves quicker than a regular case. You have to, let's say somebody's on the landlord side, if you want to evict somebody from a property, let's say it's for non-payment of rent. Yes. So you have to give them what's known as a 7-day notice. You have to give them, it's a special form that you can get online from the state court administrator's office.
and you have to serve it, mail it to the person, the or, court, or you no, mail you it? either mail it to them before the court. Either you mail it or you hand deliver it at least 7 days in advance, and it notifies the tenant that they haven't paid rent, which is the most common time to do that. So if you're a tenant, your landlord cannot sue you to evict you until you, unless you first get a 7-day notice if it's for back rent. Other times, there's another kind of notice called a 30-day notice, or it's also legally called what's called a notice to quit. And a notice to quit basically says your tenancy is over. Let's say someone doesn't have a lease. They're on a month-to-month basis. So the landlord can, by giving them 30 days notice and sending them this notice to quit, can then terminate the tenancy, and then the tenant gets 30 days. If they don't move, then the landlord can sue to have them evicted. So that's the first prerequisite, either a 7-day notice for non-payment of rent or a 30-day notice to quit. If you're on the tenant side and a landlord doesn't give you one of these and they try and sue you to have you evicted, well, your first response is, they didn't serve me with the 7-day notice. They didn't serve me with the 30-day notice. They don't even qualify to be in court, and the case should be thrown out. And I've done that in some cases. There's another law in Michigan. It's actually made by the Michigan Supreme Court. They made a decision. It's called Park Forest versus Smith. I don't remember what year it happened. And this is where I remember tripping up a landlord with this earlier in the year on a commercial dispute. In that particular case, the landlord sent the tenant a 30-day notice to quit. And then afterwards, the tenant sent them rent for the next month. And the landlord accepted the rent. Well, the Michigan Supreme Court in Park Forest versus Smith said that negates the notice to quit. Means a notice to quit says your tenancy has ended. Well, if the landlord then accepts rent, that's obviously not consistent with a notice to quit. So they have to start all over again. So if you're a tenant and you don't want to be thrown out, send your landlord a check. And if the landlord cashes the check, well, then you're good to go. They have to start all over. If you're a landlord, and you want to kick your tenant out, and then the tenant does that to you, don't cash the check, don't accept the rent, because if you do, you're kind of stuck. Does that apply for commercial and residential? Yeah, commercial and residential, yes. هذا مختصر انه كامل كنت هوا عقد بين تري خام مؤجر وخام مستاجر. كنت لا دافع مستاجر لا دافعته مؤجر. اتحقد يا ول تري انواع النوت ذاته شوي وما ثايدين مستعجل يا تيرخا بياول يرخى نوتس او بياول شوي وما ثا بس اثناء ان هاو الدافع لي يرخى مطلوب وشاقل بطل سبب ديت فور ايفيكشن يعني الى تخليه قال ولا بعربي يعني بلوطه من دوكدي للمؤجره فلازم مشارخ رتقاي مبيرج عند ايك مطابق تروثني كوميرشال وريزيدنشال يعني دي البيثه ودي له شولا is the same in Hebrew isn't it? Shula's work? No. What's work in Hebrew? Hebrew avodah is work. Voda? Avodah. Avoda. La'avod is to work. Shula. I read some of their signs that say Kul Ammi, all my people. Kula Ami, Kulam is all, or Kula Ami is all my people. Yeah. That's similar. A lot of words are similar. Yeah, similar. I saw a sign there, Kul Ammi, by Shenandoah. Okay. Yeah, so Kul Ammi. We say the same, Kul Ammi and Aldian. Well, we're really cousins, you know that. Yes. So, what else about real estate? Buying and selling the real estate. What do you advise people? Finish. I think you had more questions on landlord-tenant first. That's it? Landlord-tenant. I think this summarizes the things. I mean, those do you are have the other first explanation to... I would say the other thing, I was going to say, if there's other advice I would give, if somebody is sued, once somebody gets sued for landlord-tenant, they... one of the first things that you have to do if you're the defendant, if your landlord sues you,
and you want to save some time or buy yourself some time so you slow the process down, go into court and demand a jury. You have to pay a $50 fee and demand a jury. And you're going to have to, if there's a meritorious issue, you have to have an issue that's got to go to a jury. You have to convince a judge of that. But you go ahead and you demand a jury. What the judge will normally do is require you to pay an escrow, meaning you have to pay your rent into the court. The court will hold it. But that will slow the process down because the courts don't have jury trials all the time, especially the district courts. A lot of them have once every month. I know one district court has a jury every 3 months. And but you got to pay the escrow that the court's going to hold. That will at least buy you some time. Yeah. If you lose a case, there's also you have the right to appeal. You have the right to go to get a stay. The landlord can't kick you out unless, as long as the tenant pays this escrow monthly rent, they have the right to an appeal. And the law says that they have to give a stay as long as you file a motion and it accompanies 1 month rent. So these are just some of the tricks that attorneys use to try and keep tenants inside of a property. If you're a landlord, again, well, then you're on the receiving end, and you don't necessarily need your tenant to know that. But if you're on the tenant side... Talking too fast out, I have no clue what you're saying. Who's have more rights? Does the landlord always carry the stick? It depends. It doesn't. The tenants have a lot of rights. I said that the law protects tenants. And it protects them in the sense that, we don't want to, especially on a residential thing, we don't want to throw somebody in the street. We don't want to, on a commercial thing, we don't want to throw someone's business into the street. Minimum 30 days, right? Normally in a situation where they have where there's no lease, yeah, you have to give a 30-day notice to kick somebody out. Unless it's for non-payment of rent, then you can give a 7-day notice. And a 7-day notice, if the landlord goes to trial on a 7-day notice for non-payment of rent, the only thing the judge can do is set an amount of rent that the tenant has to do to pay to stay in the space. The tenant pays, they stay, and it's done with. And what happened when it says he said, she said thing? Is that illegal in court? I always hear from lawyers like you, Stuart. You are my personal lawyer on the business end of it. But is it possible that, or workable, that verbal agreement is good as a written agreement? Or does the law believes in that? Well, a written agreement is much better than a verbal agreement. Correct. People, you can have, depending on the circumstances, you can have verbal agreements. The court will enforce verbal agreements. But the problem is that on a practical level, people have different versions necessarily of a verbal agreement. If it's a lease, let's say it's a lease that's for more than 1 year, that has to be in writing under what's called the statute of frauds. But normally in a lease, you want a written agreement. You want to know, because otherwise, a lot of disputes will happen. Let's say, well, who's responsible for the maintenance? Who's responsible for the taxes? Who's responsible for the water, the electricity, the heat? Who's responsible if something breaks? The landlord pays, tenant pays. So you Google a lease, and you print it, and 2 people sign. Is that when the trouble starts? No, the trouble starts when there's a dispute over what they agree to, because somebody Googled the lease and didn't read it. Right, then there's the trouble. There's a dispute. So a lot of times people want to save money. Don't pay the lawyer to draft a lease because you want to save money. We'll just Google something, get it off the internet, and it'll come back to haunt them later on when they want to spending a lot more money to litigate and to go to court back and forth over the dispute over such a lease. And that's kind of usually foolish people in my know mind. each other. That's what happens, right? People, they kind of build a friendship, or somebody runs an ad. On the business end of it, they rent from them. They get to know them. They're going to run the center. They're going to run a small piece of building they have. I have a family member who runs into a tenant problem all the time over that. So people are friends and people do that. And in general, I still advise everybody, put your agreement in writing. Because this way, there's friendship and there's business. And at the end of the day, people, Don't assume, huh? Well, think of it like this. Unfortunately, there's a problem we have all around in whether it's, I think, in all communities and it's across the country with divorce, right? Yeah. Now, I always think about it and say, well, wait a minute. These people got married. They loved each other enough to get married. And then all of a sudden,
the divorce comes and it brings out the worst in people. I try not to handle divorce cases because they just make me cry, but the money brings out the worst in people, unfortunately. And so, what do you suggest? So, have it in writing. Always get it. Don't rent a space from somebody. Don't borrow money from somebody. Anytime it comes to a business transaction where there's money involved, get it in writing. Partnership, whatever. Partnership agreements, the same thing. That means the right thing too. I see 50 cases, as you know, 50% of the cases won or lost in writing. It doesn't matter. You lose a case, you lose a case. Not only because it was in writing, the judge agrees that who wrote what and who. Well, that's a different story as to what the facts are. I mean, if I'm just saying, a lot of times you'll avoid a case or you get it done with a lot quicker because there's an agreement of what the parties agreed to in writing. And court's job is to enforce the agreement. If parties agree in writing, the judge's job is to enforce that agreement. And, unfortunately, you have judges that want to rewrite agreements, things like that. But normally a judge's job is to enforce the agreement. And if the parties, your question started with... Yeah, they say that the contract is just like Sharia of it's the law of the two people, they signed the thing. People have what's called freedom to contract. People have freedom. They can enter into any contract they want to enter. Yeah. And as long as it's legal. Written form is the best. But it's always better because this way, otherwise there's different interpretations. Oh, I thought this. I thought this. I assumed this. I thought this. You thought that. And then it becomes an argument. If you have it in writing, there's no argument. What's the percentage of case that, let's say it's a $20,000 dispute, when does a person start backing away with legal fees to reach a certain amount? 30%, 20%? When they start spending this money, at the end of the day, as you know, you and I ran into a couple of cases, the client that we found on this radio, is that when do you think, as an advice, if you could, when do they walk away? And somebody had to walk away and settle or just walk away because they always blame the lawyer, right? Well, the lawyer's always wrong. Well, I personally know that part. I mean, if something goes wrong, I've had clients tell me, "Oh, it's your fault." Yep. I had a situation today. A client left me a nasty message because they were upset about what happened in court. I wasn't even there. I'd withdrawn on the case, but they didn't listen to my advice months ago. I told them exactly what to do. They did what they wanted to do, didn't listen to me. And then, later on blame me. But that's okay. In general, lawyers cost money. Early in my career, John, I had a lawyer when I was starting out, just 19 years ago. So I'd been a lawyer for a few months. And I had a woman call me up, and I was looking for any case I could get then, right? Young lawyer. You don't start where you start brand new. Looking for business. And looking for business. And a lady called me up and she said, how much would it cost me to do a divorce? So I told her, I said, I asked her, do you have any kids? Nope. We agree. My husband and I agree on everything. We just need someone to write up the papers. I said, well, if that's all it is, it probably won't cost you that much. I said, but I will promise you that if you start fighting about pots and pans and dishes, it will be far cheaper to buy new pots and pans and dishes than to pay lawyers to fight about pots and pans and dishes. And I've told this story over to many clients. I was representing a dentist. And I've told this story over too many times. I might even have said it on the radio once, but I was representing a dentist against some other dentists. Oh, I heard that case about 20 times. Yeah, I'm sure I said I've sold it over. Did I tell her? But for those people listening, I'll tell it over very quickly. At the end of the day, when the dentist wrote me a big check to settle his case for about halfway for what we had a meeting before the case ever started. One side said I'll pay $13,000. The other side I'll take $17,000. And then they litigated for 2 years, and we settled for $15,600. And when the guy wrote me a check that was for more than that amount, he says to me, "Thank you, because if I spent this much with you, the other side spent 3 times as much." So he was out to get them, and he didn't care, And I said, "Thank you very much. I love you. I love you. Do you have any more friends that are being as stupid as you are? Because you could have settled this for $2,000. Instead, you paid, 20 times that in legal fees."
Akhawatha Khatwatha, we're going to come right back and with Stuart Sandweiss, attorney at law. Telephone 248-559-2400. We'll be right back. Thank you. السيد أمير نيجر من ريجنسي مانر يدعوكم للاشتراك بحفلة رأس السنة الجديدة 2020، وذلك يوم الثلاثاء المصادف 31 من شهر ديسمبر. فرقة موسيقية غنائية بقيادة نشوان نبيل سمر باند مع زفة جوزيف. سعر البطاقة $120 والطاولة من 10 أشخاص $1000 فقط، بضمنها العشاء الفاخر والفطور الكامل. بار كامل من المشروبات الروحية. لحجز البطاقات يرجى الاتصال بهذا الرقم 248-353-1133 248-353-1133. ريجنسي مانر، الواقع على الميل الثاني عشر ما بين تلغراف ونورث وسترن ساوثفيلد. نرحب بالجميع. عيادة دكتور ناهل دانيال جدو نيل جادو طبيب العائلة، له عيادتين لخدمتكم، الأولى في زاوية الميل السادس عشر وراين، والثانية قرب الميل السادس عشر وكروكس قرب سمرسيت مول. أكثر من 20 سنة خبرة في المجال الطبي، يعالج ضغط الدم العالي ومرض السكر والكوليسترول وأي أمراض أخرى. كذلك يجري فحوصات الهجرة والجرين كارد والفحص الطبي لسياقة الشاحنات. عيادة حديثة، خدمات ممتازة، الأشعة والمختبر في العيادة، يقبل ميديكيد وأوباما كير. وإذا لم يكن لديكم إنشورنس نستقبلكم $49 للزيارة. يفتح من الاثنين وحتى السبت. للحجز والمعلومات اتصلوا برقم التليفون 586 داكتورز 586 داكتورز 586-722-7240 أو على الإنترنت drjaddou.com. العيادة الدكتور ناهل دانيال جدو ترحب بكم من يوم الاثنين إلى يوم السبت. طمني يا دكتور، دخلك شو صاير اللي Ascension Medical Group، عيادة العائلة الدكتور باسل عبو بريخو، أخصائي في الأمراض الباطنية والأطفال والكوليسترول، والدكتورة مدى حكمة جميل، أخصائية في الأمراض الباطنية. يقدمون خدماتهم في موقعين ساوثفيلد وستيرلينغ هايت داخل المجمع الطبي للدكتور باسل بريخو على الميل التاسع عشر وماونت بالقرب من كنيسة الشهداء. كذلك يوجد داخل المجمع الطبي للدكتور باسل بريخو مجموعة من الاختصاصيين التابعين إلى هيئة أسنشن الصحية، ومن ضمنهم اختصاصية النسائية والتوليد، بالإضافة إلى صيدلية ومركز للعلاج الطبيعي. للمزيد من المعلومات الحجز يرجى الاتصال على الهاتف 248-557-4443 248-557-4443. صيدلية هيلث تشويس بإدارة ابن الجالية الصيدلي الدكتور سعيد دنو. الصيدلية متواجدة داخل مجمع الدكتور بريخو الطبي في مدينة ستيرلينغ هايت، الواقع على الميل التاسع عشر وماونت. تلفون 586-488-3649. الصيدلية متوفرة 6 أيام بالأسبوع لخدمة الزبائن. لدى الصيدلية خدمة التوصيل المجاني إلى الإيست سايد والوست سايد. نقبل العديد من شركات التأمين منها الميديكيد والميديكير. صيدليتنا متاحة لخدمتكم دائما. تلفون الصيدلية Health Choice 586-488-3649 586-488-3649. Shlama Locha Chawatha Chwathwatha, Ascension, Michigan Urgent Care. Owned and operated by St. John's Ascension Hospital. 11 Mile Udequinder. Mkhabrulak, Mahkasurath, Arabi, Wingalizi. 10 a.m. to 10 p.m. Call 248-220-3856. Monday to Friday, 9 a.m. to 5 p.m. إلى Ascension St. John /John Zia Oram إمورا. كنم خبروتو تاما بشقلي لوخو right away. ادلزا لوخو ER. ادلزا لوخو توتو بemergency. I can بذخيلة تناشديا with cooperation Emmett St. John's Hospital Ascension. Urgent care. 11 Mile Udequinder. Call 248-220-3856. Monday to Friday, 9 a.m. to 5 p.m.
Ascension, and John Zia Oram number. I'm Maxwell Montezoma. I'm 5-year-old. I would like to thank all the Nana for listening to my Kaka radio TV show. I love you all. Hi, welcome back. This is Stuart Sandways again. This is Ask the Lawyer. We've been talking about with Saddam Jitsu and John. Saddam Jitsu. Did I get it right? Saddam Jiddu, yes. Jiddu. And John Oram, we've been talking about landlord-tenant law. And I think, Saddam, you got a couple more questions for me. I have. And if anybody wants to call in, the number over here, if you want to call in with a question live, is 833-711-3300. That's 833-711-3300. Our lines are open, and you are more than welcome to call live with a question. بقرونك بدن باقر محامي لاخا وخني وقاخا أحمد محكوتو له بسورة ثياب عربي أنا محول ما قد كذا نخصص إنجليزي. I don't understand that question. No, I didn't ask your question. Yeah, the question is when is a citizen, a defendant, eligible to have a jury trial? Okay, it's a great question, Saddam. Yeah. So, when is a defendant entitled to a jury? Entitled or eligible. So, I guess I'm going to throw you back a question. Is that in a criminal case or a civil case? No, we are talking now about regular cases. Like even we were talking about landlord-tenant thing. So, the answer to that question, in state court, anytime you want to demand a jury, you can demand a jury. If it's a civil case, you can always demand a jury. If it's a criminal case, you can always demand a jury. The only cases that you cannot demand a jury in the state of Michigan would be for something like a civil infraction, like a traffic ticket. Something like that, there's no juries for. Can a judge override the jury decision by saying, no, we're not going to allow that? Yes and no. I just had a case I know about, you know about, that they just overrid this guy's legal case against the trustee when the judge says we heard enough of evidence, we're not going to call in jury on testimony. Well, so here's the story on juries. That's important. As I tell my government students, judges decide laws. Juries decide facts. Decisions. So if it's a factual issue, if there's a disputed issue of fact, and somebody demands a jury, because to preserve your right to a jury as a defendant or as a plaintiff, you have to demand a jury. If it's a disputed issue of fact, it always has to go to the jury. And the judges cannot override, no judge in this state can override a jury on a factual issue. What sometimes happens is the judges say, no, that's a legal issue. And a legal issue is where there's no dispute. Let's say the two sides agree that there's a contract, right? Well, that now doesn't become a disputed issue of fact. That's a law. If there's a term in the contract that's subject to interpretation as a matter of law, then a judge can decide it. If it's disputed as to, well, let's take the simple contract, right? You hire someone to paint your garage. And you have a contract with them, I want you to paint my garage blue, right? And the guy paints the garage, but he paints it aquamarine. So the contract said blue. Is aquamarine blue or is it green? Well, maybe it depends on the shade, but that might be something that's a disputed issue of fact as to what the agreement, what shade of blue was it? That's something that a jury would have to decide, did the person breach the contract? If the garage was painted red, well, anybody's judge could probably say, as a matter of law, I find that red is not blue. So there's so there's no disputed issue of fact there. And that's what typically happens. That's a good point. Stuart Sandwise, Tuesdays, ila Bakr Muhammad, kibotum khabrutum bakrutem question kibotu ila free. Tadiyal putu Muhammad Randalik, Yademil Bimaro. إلى 833-711-3300 يوخاخب جان زي أورام راديو موخو ويلشيثة بتمانية بعصرته وقصة خلنا زي بالة من أخا شماشة لوي عبو بلتقله ويلشيثة بتمانية إديو ثلاثة شعبلة
I have a question for you. So you call a guy up, he comes in to fix your basement. Real life story with me, right? So I Okay. write this guy a check. 20 minutes later, he cashes the check. 3 hours later, I get a call from his wife that didn't know he cashed the check, and she says, my husband has had chest pain and he won't be able to do your job for right now. We'll call you later. 3 months later, he still have my $1,000. Okay. I end up getting it back some other ways without court order or whatever. What rights do we have when somebody, what charge is that? Is that a criminal intent or is that a civil intent? He takes the checks, he goes cash the check, 2 hours later says, I don't feel good, I'm not doing your job. That's a critical moment at how we repair our houses, how we repair our businesses, and these people just take this money and get away with it. I personally need to know, because I know hundreds or thousands of people are listening, they need to know this question. It says a serious matter. Took my check, and I don't know, feds call it wire fraud? Wire fraud and everything else when you make that mistake, and if you would have did something with the bank with the check. But he takes this check, runs to the bank, cashes the check, over $1,000, and calls and says, sorry, I don't feel good. I called the bank and said, sorry, the check got cashed 3 hours ago. What is our rights as citizens? So it's a great question. Without spending $10,000 legal fees trying to get the $1,000 back. And that's the problem. And it happens all the time. And a lot of times it happens for more than $1,000. Don't write the check. Is that what it is? Well, not necessarily. Isn't the check a legal document? Check is a legal document, sure. Okay. It's a legal receipt also. Isn't it a Yeah. receipt? Well, it can be. A canceled check can be used as evidence, sure. So it really, your question depends on the circumstances. Let's say if the guy really was feeling fine, was planning to start the job, and all of a sudden out of the blue had a heart attack, right? I don't think that would qualify as fraud. Fraud is defined as the intentional misrepresentation, right? Somebody makes an intentional misrepresentation. They tell you that, let's say, for example, the classic case of fraud, I've got $10,000 in the bank to back me up, and the person really has zero in the bank, right? And somebody else relies on their representation that they've got $10,000 in the bank. That's a lie. That's fraud, straight out and out. If somebody intends to do something and says, well, I promised to do something, that's what we call fraud in the inducement. If their promise intentionally, if at the time they made the promise, they intended not to do the work. However, if somebody just they start the work or they intend to do the work or something happens and they don't do it, that's just plain old breach of contract. That's a civil case. Fraud could be criminal if it's got the right intent, but it's not up to you to prosecute a fraud. That would be up to a prosecutor like you had here last week, right? That would be Oakland County Prosecutor Jessica Cooper here in my spot last week. Elect Jessica Cooper, yes. Elect Jessica Cooper. So that would be her office to prosecute a fraud. You can't prosecute a fraud yourself. That's the prosecutor. I know. On my question, I don't know if I get an answer or not, but I could have gone to the local prosecutor's office and said, this guy took my check? You could have, and they would examine the circumstances, and they might charge him and they might not. It is a civil. You can always claim civil case, and it's a question of whether you can claim civil fraud or whether it's just breach of contract, or what they call. There's also what's called unjust enrichment, where it's not fair that he took your money and didn't give you what he promised. On a case, if it's only $1,000, you may be better off just going to small claims court. You do it without a lawyer. It costs you $40, $50, $60, I don't remember what it is, to file, and a magistrate makes a decision. What would have kept me from preventing this thing from happening when I just honestly trusted the person and got referred to me and I wrote it? Was it a contract? Was it something? What do we learn from this? I don't know that there's much you can do to prevent it from happening. If somebody's dishonest, they're dishonest, right? It happens. I think there are. Unfortunately, I think in this case. I'm sorry, Attorney Jiddu is on. Go ahead. I'm not a lawyer. This is not a lawyer. It's an opinion. It's opinion. Yeah. I think there are, especially in construction business, and repairs and those things. That's a big problem, Sana. Yeah, it's a very big problem. Very big problem. But the thing is,
you hire a licensed contractor, and you hire somebody with insurance. You ask for his license to do the work, and you ask for his insurance. Because whoever has those two things will not do that. Because he will be afraid of losing his license, which is the source of his livelihood. Livelihood. And if he has insurance, he knows that the insurance is liable to give you if you lose something. I mean, سايت محامي with? لو محامي كم يقول Okay. أنا No, I'm laying بقول يعني in a smart way. But in John's in your situation, I'm just John, going to answer. Yeah, Go ahead. That would not be an insurance That claim. was being the problem is Salim. You're It'd be a not going to licensing sit with claim. the guy for insurance or license when the guy asked for a $2,000 job. I need 50%. Go to Home Depot. He went right to the bank and took it. I'm teaching this on the radio so people can learn it. You're talking about guys like you. You do construction. You're going to sit with the guy, go have coffee at Starbucks or Panera, and meet with them and do this and that. As a citizen, us, without being in a business, is very difficult. Yeah. And I don't care how many license insurance they got. And nobody done on this radio or listening to this radio over 40 years more construction than I did in my lifetime. And I only got shafted most of the time with the best people. I thought they were most honest. My question to him, the lawyer number one, is that, and we'll just stay on. And we'll stay, okay? Is to you is, how do we prevent it from people are listening, like from you and me and Salim, and to learn this thing? Because it's so, it's the worst thing I ever seen is this. We should just stick this to construction for the next 15 minutes. We could talk about. I mean, listen. People have all sorts of schemes to rip other people. What is off. your right as not the builder, not the fixer, as a citizen that you sit in home or your office or your business or your store, and somebody comes and fix your roof or come and fix? Is it any? Are we missing something here? I know you've done a couple of great cases for me, and took us a long time for you to talk me into sticking it out with them because I'm about to give up a couple of times, and. The last one, I just sent somebody over his house to get my money. There was no if or but about it. I said, I want my money, and he finally paid up after 5 months. But you own a store, our listeners here. Okay. You own a restaurant, you own a business, and these people come to fix them. Salim Jiddu does it all the time. He writes you an estimate, or he goes and introduce you to somebody and talks and do this and that. And it seems like, Salim, maybe you can answer this. They're never happy people. They always fight somehow. Is it in writing is the best thing? Is that what you're saying? Like I said before, always get an estimate in writing. Always get an estimate in writing. I mean, if you're talking about, it's a $50 repair, $100 repair, I'm not that worried about, that kind of thing. But if it's a major type of a thing, if it's $1,000, $500, write it down. If it's, I mean, listen, I would tell you even on a $50 or $100, you should. Initially you should get a written estimate for anything. Why don't you ask the lawyer.com and put you an app so we can just ask you everywhere we are, just like everything else, like Amazon and .com. Why not? Because it's tough to, honestly, it's tough to do business without just going to ask the .com guy and tell him to tell us what's going on, and there's a fee on the app. I'm serious. This is, honestly, I'm going through my mind what I go. Well, maybe we could do that. You see the pictures off the wall here, and we're about to do some remodeling in the studio, and it's taking me much longer to trust someone to agree which one, and every time I get close to say yes, I back out because I'm afraid we're going to wind up with half a hall or half a wall to do that. What do you suggest legal-wise, Stuart Sandweiss? So I said the first thing is you definitely want a written contract. But even with the written contract, and I can tell you from my own experience, I renovated my house. It was about 7.5 years ago, 8 years ago we started, and I had a written contract with a contractor. And my contract, I'll give you an example. My contract, I wanted a particular window for the front of my house, and Who was the contractor, Salim? No. Oh. I wanted a particular window, and out of all the things in the contract, this is the one thing that was very clearly specified. I want XYZ window. All right, all the other things we just did a general price, we did a thing, but I wanted this one picture window in the front. Sure enough, they come to install the window, and he brings me this window, and it's not the window I ordered. And I tell him that right up front. Oh, well, this is the window we got. The one you want is much more expensive. I said, yeah, but that's the one I ordered in the contract. Well, we're putting this one in. Whoa.
Okay? Now, we're talking about a major project over here. We're talking about a 6-figure project, right? So at the end of the 6 figures, at the end of the day, when we get in the 6-figure project, the guy comes in with a bill, and he's giving me all sorts of add-ons that I never agreed to and all this. And I said, thank you very much. And I gave him a letter that specified, it was like a 7 or 8 or 9 page letter that specified all the things that he hasn't done. And I said, as soon as you fix all these things, we'll pay you the last installment. That was 7.5 years ago, and he still hasn't come back. And we still haven't paid the last installment. Now it's probably, way past the time for me to sue him or him sue me, and I got the better end of the deal, believe me, because the stuff that he had to fix was... So what do you recommend to a small middle-class family? Number one, get it in writing. Number two, as Saddam said, he was right about this. If it comes to major repairs, make sure you have a licensed contractor, because you can always go against their license. You can always make a claim against the city, or to the city, to the county, whatever it is, against the person's license. Get permits, right? People do work in their houses, right? And they never pull a permit. They want to save money. So I'll have them come in and do this work, and then it turns out that the work is not done right. Well, if you don't pull a permit, you don't have much recourse, because the person can, if you pull a permit, the person's then on the hook. They have to put up a bond. They have to put up whatever it is with the city, and the city will make sure that the work is done properly. So if you're doing major work, if it's plumbing, if it's heating and cooling, right? Even building things. I'm saying even building, but but especially on plumbing, heating, and cooling, get a permit. Make the city come and electrical. How many people have I heard on terrible, tragic stories where someone's house burned down because of faulty electrical wiring that they installed themselves, and it wasn't done up to code? And that's worse than the money thing. If somebody should get hurt, or God forbid somebody should get killed. Yeah, there are so many things like that. There's so many stories. You hear them on the newspaper. You hear them on the radio. You read them in the newspaper all the time. I was in Detroit one time. There was a lady coming to the building department of Detroit. Mm-hmm. She said, this guy took $7,000 from me to demolish my house. He demolished it, but he'd never had a permit. He demolished the house, so now she wants a certificate that he demolished it. He ran away. So the department head knows I am licensed demolition contractor in Detroit. He said, this guy can't pull a permit. That guy, he wasn't a licensed person. So the licensed person, first of all, he cared for his license. I think this is a big thing, because he's making a living from his license. So, and it's also somebody it's also reputation. Yeah. Because somebody who's somebody who's doing this professionally, their reputation is everything. If they, I know in our community, right, it's word of mouth. If somebody did, when I did my construction job. Are you Chaldean? No, I'm talking about the Jewish community. Oh, Jewish community. So, when I had with our Chaldean is about a price. No, that is also. But there's the Jewish people also, it's a price, but it's also a good reputation. They did a good job, right? So when my daughter redid her kitchen a few years ago, 3 or 4 of her friends got estimates. They wanted to do renovations in their kitchens or their houses, and they asked her, did he do a good job? She gave a recommendation, and sure enough, that contractor got those extra jobs because of her recommendation. And it goes from person to person, and a reputable contractor is going to do a good job to protect their reputation. 248-559-2400. It's a free call. Advice, or you see him. What the law firm that asked the lawyer, what else you guys handle? Well, we do. I have 2. Like I said, we've got 2 divisions of the firm. We've got the litigation division, which we do cases in court, whether it be civil, criminal, and then we also have started a second bankruptcy office, doing bankruptcies and helping people who are having financial Let's issues. Talk a few minutes about that on the credit card base. I believe, in my experience in business and being on this show over 5 years, most corrupt, like the Iraqi government is, most corrupt people on earth in the United States of this America are the credit card companies. Okay? I won't disagree with you on that. And how do you stick it to them sometime when they run these interest rate on you?
they break you, they lie to you, and they cheat you. I have a case now that I'm going to hand to you. It's 11 years old for $1,200. This person spent over $2,000 fighting this credit Capital One. I'll say it, Capital. Well, they're One. the worst, yeah. Okay? Capital One that advertise. And that's my opinion, by the way. Okay? No, it is. They are the worst ever. How does this case drags in a district court in Southfield, where you live in that area? How does this case drag for $1,200 that the defendant, I believe, is right, that I know very well, and now $2,000 being spent in a Capital One today, and this case started, between 2007 and now is how many years? 12 years. What rights and how do you put it into credit card people when they give you 40 pages to read? You say you and Salim, your partner Salim Jiddu, is that you say read your rights or read this. You got 35 pages. You can have 10 pair of glasses. You can't see these writing. I want to ask you now. It's a very critical matter. And next time I want to do a show on it, I'm going to record it with you. I think it's terrible what these credit card companies are doing. It is terrible. And they got the best lobbyists in the world. It's legal criminal. There you go. It's legal criminal activity. I mean, I had a woman call me today. Well, can you answer my question if you can? I'm gonna try and Sure. Through examples. Through example, yeah, and then I'll get back to your question. But I had a woman call me today, and she got garnished. She got a notice that they're garnishing her income tax return for next year. I said, well, how much do you owe? She says, I think $4,000. So I said to her, why don't you just file bankruptcy? I said, that'll be far cheaper. I said, you can do a bankruptcy, I depending upon what assets she had, I want to make sure, as a bankruptcy attorney, one of the things my job is to make sure that a person's not going to lose their assets. So any bankruptcy attorney worthwhile is going to take a look and say, well, what are your assets? If we file a Chapter 7, which is a discharge, are you going to lose anything? Is there anything at risk? Then if there is, then you file a Chapter 13. But she didn't have any assets. Her house was underwater. Her car was underwater. So I said, why don't we just file a Chapter 7, discharge it, and you're done, and it'll cost you less than $2,000. I said, and not only that, I said, and she said, well, I don't know about that, my credit. I said, well, we're running a program now called 7 Steps to a 720 credit score, which you can buy online for $1,000. And for every bankruptcy that we file, we include it as part of the package, no extra charge to the consumer. It's an education thing, and it's how somebody can get their credit back up to 720 usually in less than 6 months, or above 720. It's not a guarantee, but it's an educational program. So I said, why don't you do that? She said, well, I borrowed the money. I feel bad. I'm an honest person. I want to pay back what I borrowed. And I said to her, I appreciate that. I like honest people. But is it honest of the credit card companies to charge you 25, 28, 30%? I said, how many times over have you paid them for what you bought? I said, and they're still coming. They want another $4,000, and this happened years ago. I said, so they're just tacking on interest. They're tacking on attorney fees. They're tacking on all these things. And she said, well, I can just maybe I'll make a deal with them. I said, good luck. I said, because if they think you got money, why should they do that? They keep collecting. I had somebody else in my office last week, and they kept garnishing shit, 3 or 4 or 5, 6 garnishments. So where are we going with this? So I said, you don't have to feel bad for the credit card people. The credit card companies are making money hand over fist, charging people high rates of interest. I mean, you borrow money, the federal rate now is what, 3%, something like that? And Al Capone was 16. They are 35, 30, 28, 20. Every state's got something. Okay. And they can get away with it if you're a national bank. There's no you can charge whatever interest you want. I told you. So can you ask for a jury trial? If you get sued, yes, absolutely. No matter what amount? Sure. So that's a great answer so people can listen to us. Yeah, no, you want a jury trial. I mean, the problem is what happens is the credit card companies settle. They can't do a jury, right? Well, no. What happens is the credit card companies will likely file what's called a motion for summary disposition. You asked me about before you asked me what's called a legal thing. If it's an agreed upon amount, let's say the person owes $10,000, they got billed $10,000, they never protested it.
right? And 6 months won't go by, the debt charged off. So now the credit card company is going to sue on what's called an account stated. They're going to go to a collection agent, and ultimately they'll get sued, let's say, for what's called an account stated, which means it's an agreement between the parties as to the amount owed. If you've never protested it, it's basically you're giving your tacit approval, and then a judge is going to rubber stamp and give them a judgment without ever getting to a jury, whether you demand a jury or not. Too fast, bro. I'm watching the clock. I know. So we need to have another show on that. But what happens is a judge is going to find in favor of the credit card company almost every time, because if there were bills that the parties agreed to and nobody ever protested it, they're going to lose. That's why I said that's something you need. File a bankruptcy and get rid of the debt. Yeah, thank you, Stuart. Thank you, Salim. Yeah. Thank you so much. Our show is over. We're running out of time. We appreciate it. I know, but I got to talk to Stuart and give him a hug and everything. That takes a minute and a half. Thank you, Salim, for being here today. أخواتي وأخواتها زي رجع خبجان زي أورام راديو مخ سول YouTube إلى لايف بتلفزيون ديوخو تلفون يا بيثا YouTube وما قد يبوخو كمان نوخو سول أبل أب أي أبليكيشن أبل درو جان زي أورام يا كالديان تي في راديو ويا جوجل يوتيوب إلى أحسن من دي بالتو خاخني موخو دي وتبغزاي عندها تامو سبرو دي رجع خموخو من Ascension Hospital سبرو إلى Doctor's Day إديوية Mahami's Day. This is a great subject I need to bring back, and I swear I would record a full thing on it. So maybe we'll do the next show on it. Okay, well, but we got to plan it. It's a great subject. شكرا نوخو كبيرة أخواتا وخثواتا دو آخا صبر بداروخ لأخونا لوي عبو لخلص له وقت ناخا أخونا لوي شماشا كيبن شكرا نوخو لناشوتو دي وخاخا موخو مشيثا مخمش والشيثا بتماني بالتوخو بيوتيوب بأبل فيسبوك بجوجل وأليكسا و680 AM مشت ولا 8 بعصرتا. شكرا نوخو كبيرة كواتواخا من بجان زي أورم الله نياوز يرجع خموخو صبرا. Stuart Sandwise called Tuesday if he can. He'll ask the lawyers, and we have some great discussion, and we're going to start opening up line and do writing with you guys to ask us these questions because they're very, very critical. So we'll be right back. شمية باشم قدتشم وقاسيم الكوثو هذا عجبون وضودي بشمية وغمبرة هلا اللخمة السمقان اليوم أنا الشوق طالع لقناها رخطياتا ضد الشفق انت أنا متعدي لا لما بريتن جراب إلا خالصا بيش السبب دي أخينا مالكوثة خيلو تجبعت العالم علمين آمين شلام اللخ مريم مليثة نعم ومارا نمه برخت بيش برخ غير كاسخ إيشع مطبري من بدالها الصالح بدالا إخنا حط طايقا وشيط وثناني بابا برورت لكرك لي ما بدون تلكرك لي. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. My kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Thank you for listening to my Kaka radio show. I love you guys. I love you, Oma. Thank you for watching John Zia Oram radio show. يمي يا يمي والخاي امي. شكرا نوخو أخواتا وخثواتا خلص له وقتنا موخو بغزيوخو كبيرة بفيسبوك وبيوتيوب خخونا طالب قسميخو وصفو قسميخو وهيلين بطروس وكلوخو وبدري قسط وكلوخو تكاوتو إما ناخو شكرا نوخو كبيرة تكاوتو بالباية بخيارا لناشوتو تدخازوتو لنخنير بوس رشياثو بأبل يا بيوتيوب كل شو بدري بيوتيوب كبوت الشمو تلاد لا تعزياثة من دانا announcement كل من ديله جان زي أورم سبسكرايب بيوتيوب ديوكو وكبيرا دنو عراق تسالم ويخم شروي إلى beautiful too. Thank you so much. I love you all. Good night. I love you, mommy. يا شمشت قدمي
عندك بسمي وماثا زروثي ينربوثي من نخت نطرا بركاثا